Wzmacniacz Luxman model L85, zachowany w pięknym stanie wizualnym, bez rysy i prawie w bardzo dobrym stanie technicznym i funkcjonalnym, z małymi mankamentami, które będę musiał wyleczyć. Podałem na wejście AUX 1 sygnał audio i na drugie wejście podałem sygnał z generatora o częstotliwości 1000 Hz. I zaprezentuję teraz szybciutko usterki tego konkretnego egzemplarza. Przy normalnym słuchaniu muzyki ciężko wychwycić jakiekolwiek usterki, ponieważ wszystko wydaje się być bardzo dobre. Natomiast po podaniu sygnału 1000 Hz dopiero można wszystko przetestować. Lekko przerywa potencjometr głosu, przełącznik tłumika, przełącznik monostereo, przełączniki filtrów również, potencjometr balansu, i wysokich tonów. To są tak w skrócie usterki tego wzmacniacza. Resztę wyjdzie podczas szczegółowych oględzin. Prosta konstrukcja, nie jest to dual mono, jest to zwykły wzmacniacz stereofoniczny z pojedynczym zasilaniem. Końcówki mocy bardzo podobne do modelu Luxmana R1500S. Kondensatory niskoimpedancyjne 15 000 mikrofaradów. Oby były dobre, ponieważ koszt takiego kondensatora jednego w zależności od jakości może wynosić od 150 nawet do 400 zł za sztukę. Ludzka rozmontowałem. Końcówka mocy. Praktycznie we wszystkich modelach z tamtego okresu końcówki mocy wyjmuje się jako jeden blok. Kondensatory do przetestowania, sprawdzenia. Przełączniki. Tego typu potencjometry są bardzo trudne w serwisie, wymagają później ponownej kalibracji. Trudno się je składa, trudno się je rozkłada, ale w tym modelu, tak jak już pokazywałem, w tym egzemplarzu trzeba to koniecznie zrobić. Przełączniki również do naprawy. Przełącznik źródła sygnału zanieczyszczony, też do reanimacji. Następny przełącznik również. Tutaj jest froncik, gałeczki, śrubeczki. I największe moje obawy dotyczyły tych kondensatorów i niestety się sprawdziły. Wartość 15 000 mikrofaradów. Zostało z nich mniej więcej 70% pojemności. $11 165. Tu trzeba chwilę odczekać, ponieważ przy tej dużej pojemności miernik dość długo to analizuje. Czyli załóżmy, że mają po 10 000, czyli 70%. Przypuszczenia moje takie były od samego początku, bo przy odsłuchu tego wzmacniacza nie miał żadnej kontroli basu. Membrany odgłośników po prostu bezwładnie się ruszały. Nie miał w ogóle niskich częstotliwości. Brak rezerwy prądowej. Najdroższe części do całego wzmacniacza. Lucek wybebeszony. Potencjometry, przełączniki, no i najgorsza rzecz, najdroższa, dość dużej wielkości kondensatory. Już je zamówiłem i zamówiłem takie same, nowe i nawet tego samego producenta, czyli firmy Nippon.
No i oczywiście, co jest istotne, w tej samej wielkości obudowy. Niektórzy popełniają duży błąd, kupują super kondensatory producentów, na przykład Mundorfa, o podobnych parametrach, czyli 15 000 mikro na 63 V w obudowie 3 razy mniejszej. Montują to. Przede wszystkim sprzęt po otwarciu wygląda śmiesznie. Natomiast załóżmy, że super kondensator Mundorfa ma ESR na poziomie 50-40 może miliohmów. Natomiast tej klasy kondensator potrafi mieć ESR na poziomie 10 miliohmów, czyli czterokrotnie większą wydajność prądową w tym samym czasie. Dzięki temu, stosując tego typu kondensatory niskoimpedancyjne w zasilaczu, wzmacniacz dostaje tyle prądu na końcówkę mocy, ile powinien dostać. Przełączniki Luxmana rozmontowałem. Tak to wygląda w rzeczywistości po rozłożeniu. Stary smar, zanieczyszczone styki. W tym przypadku nie ma to możliwości nigdy działać poprawnie, tak jak to pokazywałem. Analogicznie przełącznik obrotowy również. Po wyczyszczeniu i nasmarowaniu wszystko będzie jak nowe. Nowe kondensatorki do ludzka. Nippon Chemicon, tak jak oryginalne, wielkością dopasowane, parametrami większe. Te miały 15 000 mikro na 63 V, niestety w takich obudowach już się nie produkuje. W związku z tym udało mi się kupić 27 000 na 80 V. Nie stanowi to większego problemu, jedynie co to wyrzuciłem oryginalne diody prostownicze 3 A i zamontowałem w Luxmanie 5 A, aby podczas włączania nie uległy uszkodzeniu. Natomiast sprzęt po otwarciu będzie wyglądał praktycznie jak oryginał. No, jedynie to, że to jest niebieskie, a tutaj czarne. Przełączniki przygotowane do zmontowania. Czyste. Gotowe do posmarowania i założenia w obudowę. Troszkę smaru specjalistycznego nie zaszkodzi. Montaż i w zasadzie operacja gotowa. Ten przełącznik też już został przeze mnie zmontowany. Po wyczyszczeniu, przed wyczyszczeniem, analogicznie tutaj też jeszcze drugi jest do naprawy. Te potencjometry pracują na sucho. Jedynym elementem, który jest smarowany, to ślizg, ten metalowy z blaszką metalową, i to oczywiście przesmaruję. Resztę pozostawię suche. Prace nad odnowieniem Luxmana zakończone. Podsumowując, wymieniłem 2 kondensatory mocy na praktycznie oryginalne, również firmy Nippon Chemicon, 4 diody prostownicze, 1 żarówkę i 2 kondensatory w filtrze zasilacza. Wszystkie elementy wymienione. Najdroższe były oczywiście kondensatory mocy, no i jest to przede wszystkim serce wzmacniacza. Dzięki temu ten wzmacniacz teraz odzyskał całe swoje brzmienie. Wcześniej w ogóle nie miał basu praktycznie, głośniki nie miały kontroli. I jest to w sumie najdroższa rzecz. Komplet elementów to jest suma 500 zł. Dodatkowo standardową procedurą u mnie jest to, że wymieniam przewód sieciowy bez uziemienia na przewód trzyżyłowy z uziemieniem, tak żeby sprzęt spełniał jakieś normy bezpieczeństwa. Ustawione dodatkowo zostały parametry BIOS-u i zera DC, chociaż praktycznie nie było to konieczne, ponieważ trzymało to wszystko parametry. Wzmacniacz odzyskał swoją sprawność. W tej chwili
po dodaniu basu, praktycznie przy bardzo małej głośności, jest niesamowite ciśnienie akustyczne z głośników niskotonowych. Tego właśnie brakowało przed wymianą kondensatorów. 90% moich klientów są to osoby, które kupiły z ogłoszenia urządzenia, gdzie oczywiście było napisane, że są pełnosprawne, w idealnym stanie technicznym, idealnym stanie wizualnym. Oczywiście były to osoby, które zawierzyły sprzedawcy, nie wiedziały, jak takie urządzenie przetestować. Natomiast w wielu przypadkach koszt remontu sprzętu przewyższa kwotę, która została za niego zapłacona. Jeżeli podobał Wam się ten film, zapraszam do obejrzenia moich pozostałych filmów.